D'appressu ad idda na pecura avìa n'agnidduzzu e un lupu: "Unni lasciasti l'altra?" ci dissi. Allura: "Ah, l'arrubbasti? Figghiu nun t'è, nun assumigghia a tia." La pecura chiancennu ci dicìa: "Me figghiu, e lu sa ognunu." "La sgarrasti", ci arrispunnìu lu lupu. E a sti cuntrasti dissi un ursu: "Cu fu? Sia dittu a mia!" "N'agneddu sta pecura arrubbau!" gridau lu lupu. E l'ursu, d'ira accisu: "Mariola!" rispusi e la sbranau. Ti vogghiu diri, si non l'hai comprisu, ca nta stu munnu l'onestà squagghiau. Lu lupu è boia e lu subbatu mpisu.